Ole loi le gol te ho kong kile kit tai. Apan semena phat pha eipeu i Pathen Pakai Jesu Christa huhhingpu chu thangvah in hen lang. Nabonchauva nadam diu katahsan in, keihon la kadam uvin. Pathen in selna pha eipeuvin, hichun tuni jong hin athu ga ngai kom kit dingin kahin tem uvin, tomngai tah jenga thu ana ngai ho jong kipa thu kaseijin, hiti ho dinga Pathen phattheibohna nachan uva, Pathen thu lhagao lama, hetna lama, ma nasot tei diu kakinem in. Tunia ithupi dingu hi thokitna chu iti hiding ham? Ahilouva le thokitna chu ipi hija, thokitna chu itobanga tahsa hi thou ding ham? Ahilouva le mi tamtah chun lhagao bou thou ding ahi, ti ho pou aumin, ilah uva hin kicheh lou tah jenga thokitna thu he i um diuvin katahsan in, ithokit ding chu la ti jenga ga het khel lama hi thokitna umdan, Bible in asei dan hi dihtah jenga het angaiyin. Ijeh inem itile thokitna hi solchah Paul chun hiche thu ho hin nakilhamon jiuvin eitiu hijeh hin. Leiset a hung lungdon tahtah a, thina manna, gentheina hahsatna hung tam tengle, itijat pen chu thina. Hia thina a itijat kit chu tonsot a itobanga kalhagao um ding ham ti ngaitona jeh ahi pen in. Hijeh a tunia iti ho jouse a kona lhamon eichan a, Pathen thu a kona ina kilhamon theina dingin, itunia Bible thu isei dingu hi apoimo mama jengin. Tihin bul ga pan taleu hen. Christian ho ikingahna pentah u chu thokitna ahi. Solchah Paul chun Corinth mite henga lekha thotna, Corinth thot khatna bung 15 chu iga sim a ahile, kipana thupha kahil u hi avela kahin sei kit ahi. Christa chu thokit lou hihen lang hile, ahiloule Christa chu kaithouvin um ta hihen lang hile, kathuhil u jong hi mohseh ahin, natahsan u jong chu mohseh ahi, ati ahi. Achuti ahi ahile, tunia nang le kei Christian iti a, Pakai Jesu Christa nungjuia ikiminvona, alona pentah chu thokitna hi ahi. Christa chu thoda tahen lang hile, tunia thusei jong ngailou ding. Tengle Christa thoda tahen lang hile, nang le ken itahsanna jong chu panna bei tina ahi. Hia chu itahsanna akingahna pentah, a foundation, abulpi pentah, asongning poimo pentah chu thokitna ahi. Hia chun guntah jenga nangaiyin, atop chana skip louva ana vechai dingin kahin tem nomin ahi. Amasapen a thokitna um, aum, aumlou ti kikah a kinelna ho gave leu hen Bible a konin. Bible mi ho lah a kamcheng gamang hitiuvin. Greek ho chun iti atahsan uvem? Greek ho hin thokitna um hi atahsan lou ahi. Ahinla amaho gel a chu hetna itiu, chihna itiu. Hetna, chihna, philosophy tiu, leiset chihna a kona hi. Hatah hetna a kona lunggel a ngaito a, hiteng le chun, spiritual attainment atiuva, lhagao lama kipana tahtah, lhagao lama ga ongtholna tahtah chan theina dinga chun tahsa hi adaltu hijeh in, tahsa hi haimil angaiyin. Hijeh chun hiche tahsa suhbei a um tengle keima tahtah chu lhagao a jalen tah a kaum ding ahi. Tu leiset a hi kajalen lou ahin, hiche tahsa jeh ahin, ti hi Greek mite ngaidan. Ahinla thokitna atahsan lou ahi. Hiche chu Athens khopi a solchah Paul in Pathen thu agasei a, Solchah ho Natoh bung 17 ivetna ahile, hia chun Areopagus kiti, Athens khopi a thu seina a chun, mithi thokit thu agasei a ahile, anuisat u adalhah jeng u ahi. Greek mite ngaidan chu hi. Ahile Juda mite hin thokitna hi iti agel diu ham? Thulhung lui lama Juda te toh akichuhnau lhangpi mithi thokit thu iga vetna ahile, amaho seidan a chun, atahsan dan uva chun, mihem chu thin tin thokit ding ahi. Ahinla athokitna chu tua nuai sunga kona hung peng tahsa bang banga hi angai a hung thoudoh kit jeng ding ahi, ti hi Juda ten thokitna atahsan dan u ahi. Ahile Juda te lah jong Sanhedrin um a, scribe ti lekha jihtu um a, chuteng le Pharisee um a, Sadducee um a, jat chom chom um ahin. Hiti ho lah chun Sadducee ho hin thokitna chu apom kit lou ahi. Hia hi Pakai Jesu Christa chu suhnoh ding ati uva question hin po u chu ipi ham. Ucha sagi aumin, pasal sagi. Ji anei uvin, a upa anei jin, athi in, anaopa chun kilhah uvin abonchan, a upa u jinu chu ucha sese chun anei soh kei uvin, pasal sese chu thi tan. Numei khat chun pasal sagi ucha chu ji a anei tina ahi. Ahile thokit nikho teng le koi pen ji hi ding tam, hi tadem. Pakai Jesun donbutna chun, thokitna a chun hitobang chu aumpoi ati ahi. Chuti ahile, thokitna lhagao lang gam a chu, cha, pa, lhagao, nu, pa, ti ho, heni, hegang, ti ho um talou ding tina ahi. Hia chu vannoi leiset a Pathen thu jong hi gave na ahile, tu jeng a mi tamtah lunggel a Pa, Chapa, Lhagao Theng a kiboi nalai ahi. Khat hi kihe a. Ahivanga Pa, Chapa, Lhagao hung kiti teng le kiboi. Teng le abangin Pakai Jesu Christa tonsot Chapa ahi, ati le boi kit jeng. Tonsot Chapa dinga chu, van gam a chu, Pa toh Chapa um ding banga igel a ahile, Bible in hia asei Pakai Jesun. Thokit nikho chun tobang chu, ji le cha, nu le pa, cha pa um tapoi ti. Chuti ahile, hiti jouse chu limited ahi leiset a dinga. Aban ga cha leu hen. Seventh Day Adventist ho hin, asei kit uva ahile, mi athi teng le lhagao apot ding aumpoi. Hitia chu amihem chu apuma thi jeng ahin. Teng le thokitna vang aume. Ahinla thokit nikho teng le chun alhagao ti umlouvin, athipa, akivuipa bang banga chu aboncha tah hung thou jeng ding ahi. Ti hi Seventh Day lam hon atahsan dan u ahi. Teng le thokitna thu hi khel lou khat. Tulai a, eiho lah a jong mi tamtah um Catholic ho purgatory atiu. Lhagao kicholna mun asei dan jong hi. Athokitna toh kimat jep hi jong le gasei leu hen. Amaho ngaiya chu mi itobang chonse hen lang chonpha hen lang itobang in phamo jongle. Athi ahile. Lhagao kikholkhomna mun a purgatory a chu um a. Hia chu aum sungse a chu inkoten hilanga leiset a hi taona imanpi ahile. Alhagao chu, achonset jeh a gotna tincheng agot ding ho chu purgatory a chu athoh chai soh kei teng le van gam a lut thotho ahi, atiu ahi. Tobang a chu van gam ilut ding ahile, leiset hin nop nop bol a, nop nop ne a, teng le thi phat teng le purgatory a chu eisuhtheng thotho diu thoh ding mai jeng ti thei hi, ahivang a tobang chu Bible a umlou ahi. Ga seidoh thu bou ahin. Achuti ahile, thokitna hi Old Testament lam thulhung lui lama itobang kilang am ti iga vet diu ahi. Daniel bung 12, themgao Daniel bung 12, chang 2 na ga sim leu hen. Chang 2 na. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abang bang chu tonsot hinkem lou chang uva, abang bangma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou diu ahi. Leivui ti hi, leiya um chengse, thi chengse, hung thou untin, abang chu tonsot hinkem lou chang uvintin, abang chu themlou chang ding le, vetset le kijumso dinga hung thou ding u ahi, tin Daniel themgao chun eina hil u ahi. Isaiah themgao bung 26 chang 19. Ga sim kit u hite ve. Pathen thu theng nga chu tin. Na mithi ho chu hung hingdoh untin, atahsau jong hung thoudoh ding ahi. Na mithi ho chu hung thou unte. Mithi ho hung hing uvintin atahsau jong ati hi. Atahsau. Lhagao tilou lai hi. Atahsau jong chu thoudoh ding ahi. Vo leivui lah a chengte, hung thouvin lang kipa la sauvin. Leivui lah a chengte aga ti ahile, ana thi ho jouse aseina ahi. Kipa la sauvin. Amanoiya iga sim kit na ahile, daitui chu hinna khovah tobang ahi, ati hi. Ajeh chu nadaitui jong khovah daitui ahin, mithi gama nasunlhah ding ahi. Angeina lom lom e, Pakai loupina chang hen lang. Hiti louva jong hi Job lang ivet na ahile, ga simdoh louvin ga sei jeng utin, Job bung 19, chang 25, 26, 27. Ga sei kit kate, Job 19, 25 a kona 17 vena le, ka tahsa hi mon mang jeng jongle, ati hi. Ka tahsa hi mon mang jeng jongle, keiman ka Pakai chu ka mit ngeiya ka mu ding ahi, ati hi. Ka tahsa ngeiya hi ka mu ding ahi, ati nalai hi. Mit lele a mu louvin, tahsa ngeiya hi Pakai koma ka kilan ding, ka mu ding ahi, ti Job chun athoh genthei athi ding, tijat laiya athil sei ahi. Hia hiti ho thum hi iga vena ahile, Thulhung Lui langa kona jong chun, Thulhung Lui themgao ho toh, Thulhung Lui lama kichuhna ho a chun, tonsot a henlang, hin kemlou chan ding henlang ahilouva ahile, hin kemlou chan louna ding hijongle thohkitna aume ti chu atahsan u ahi ti kichen tah in akimun ahi. Ahile tun Thulhung Thah lama ga chomlut kit tau tiuvin. Pakai Jesu Christa leiset a hung len chun ga ti ngal jeng u hitiuve. Jaira chanu toh Lazarus akaithou ahi. Ahile Jaira chanu chu athi hin akaithouvin, Lazarus jong chu athi in ni li lai alem tan, aui jong aui tai ti nong kisun in. Hiche auisa jong chu lhankot a ga dinga aga ko a le hung thou jeng ahin. Ahile, hilai a Jaira chanu toh Lazarus hi thokitna ham, resurrection kiti chu ham? Ahipoi. Amani chu athisa, leiset gama, leiset tahsa phe neiya ahinsah kit ahi. Hinsah kit toh kaithou, ti taute, resurrection kiti pentah a kaithou thokitna kiti hi kibang lou ahi ti chu ana hephot ding kan seinom in. Ajou thokitna kiti toh chulai a mi ni kikaithou hi kibang in ana gel khau hitiuve. Amani chu ga sei kit inge te, leiset a nu oi sunga penga, thinan achunga thu hin neiya, leiset hinkho hung beiya, alhagao toh atahsa hung kikhen ahi. Hichu alhagao chu atahsa mama a kou kitna, leiset mama ahi, leiset mihem lima ahinsah kit ahi, amani chu. Hijeh a chu thokitna lhinglou ahi. Ahile Pakai Jesu Christa hi athou kit e. Mi tamtah in nelna ding nei jongle, eiho dinga aga poimona chu, Korinth khatna bung 15 chang 20 ivena ahile, ajeh chu Pakai Jesu chu thokitna ga masapen ahi, ati. Amen. Pakai Jesu Christa thokitna makaitu ahilouva ahile, mapuitu, thokitna hung kipatna ama chu ahi. Pakai Jesu Christa masanga chun koimacha mihem ahinga gathi a tengle hitia tahsa lhagao thokit ding lim banga hung thoudoh koima umlou ahi. Hia hi Pakai Jesu Christa chu ama chu thokitna masapen, ga masapen ahi, ati ahile. I Pakai Jesu Christa a tahsanna, kipana thupha itiu jong chu Christa thokitna chu ahi. Athina ho, tengle, lhana akivuina ho, tengle athokitna, hicheng hi Solchah Paul in Korinth khatna bung 15 a chu chanchinpha ati, kipana thupha chi chu ahi ti. Hichi tilou chu kipana thupha dang himhim umpoi ti hi. Hichu kipana thupha hile Pakai Jesu athi in athokit tai. Athokitna hile ama chu thokitna ga masapen tah ahitai ti in Korinth a chun imuvin. Achuti a le anel ho, thokitna aumpoi, ahilouva le thokitna tobang hiding ahi tia ngaidan anei ho koma dohna tunia hung kipe nom a chu. Ahile, Pakai Jesu Christa chu ana thoulou ahi a, ahile, alhan chu ipi dinga along umlou ham? Tuhpat pon nem keuseh chu i atile agamu u ham? Anina a, mitheng ho chun, mithengte Pakai tahsan ho chu Juda keuseh ahiuve ti hi, Pakai seijui ho chu. Juda mi keuseh ahiuva, cheptan ahiuva, Abraham cha ahiuva, tengle gamthip gama Mosen, Exodus bung 24 dunga dan ana pe a, thisana ana phudet pe a, hiche dan manga Sabbath jong ana nit ho chu ahiu ahi. Ahivanga Pakai Jesu Christa ahung thokitna chu, ahung thokitna ni chu Bible in hapta kichai nikho masapen ni a ati jeh a chun, hapta kichaina chu Sabbath ni chu ti taute. Sabbath ni, ni sagi ni chu hapta kichai ni ahin. Pakai Jesu Christa athokit ni chu hapta masapen ni kipat ni ati jeh a chun. Hiche ni kipat ni a chun amaho chu kikhom khom jiuvin. Chutia kikhop khom nau, Johan bung 19 chang 31 ivet na ahile. Chutia kikhop khom nau mun a chun Pakai Jesu Christa chu gakila in ahi, ati e. Achuti hi ahile kadohna chu. Sabbath akhang, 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 khang a, Sabbath ana nitna, Pathen cholngahna tia, Sabbath chu cholngahna ana mang ho chun, tunia Pakai Jesu atho phatna hi, a Sabbath na kinga talouvin, acholngahna pepa Pathen Jesu Christa joh a chu kinga uva, ama thokit ni joh chu, amaho chun, ni theng ni kati lou hi o. Ama thokit ni a chu Pathen Pakai geldohna dinga taokhomna a phat aman jiu ahi. Ni jouse hi atheng e. Ahinla kasei got pen joh chu amaho dinga, Israel te dinga anipi pen tah u Sabbath ni a bol talouva, a Pakai Jesu Christa thokit ni joh a chu kikou khom a, kipol khom a, taokhom joh ahiuve. Sabbath sei ding atam e hilai chu. Kathupi hilouvin, ga galkai kit leu hen. Tabang lom lom a, akhat nun khat hin dalha thei chu ipi jeh ham tile, Pakai Jesu Christa atho nge ahi ti ahetchet jeh uva chu. Thina chunga vaihoma thina jong jouva hung thoudoh Pakai anei uve, kanei uve ti ahetchet behseh jeh uva chu hangsan uva ahi. Solchahte Natoh bung 4 isim a, Solchahte Natoh iga sim lha a le, hangsan tah jenga thi jong homa Pakai Jesu mina thu asei u ahi. Ipi dia ibanga mi lekha themlou ho chu, tabang lom lom a chu, amaho Israel te chondan kalkhop hel a chu, hangsan a thu asei thei ham? Pakai Jesu Christa athokit jeh ahi. Amen. Thokit da henlang le hangsan nanei hih ve tau. Kinepna neilou diu tina ahi. Christa athokit jeh a chu, amaho jong Christa jal a chu thokit ding ahi ti akinepna pau chun hangsan tah a Pathen thu alhangsap sah u ahi. Aban iga ve kit leu hen, Pakai Jesu Christa hung kilahna chu amasapen a Peter henga ahin, abana 12 ho henga hung kilah in, abana mihem 500 ho lah henga chun hung kilah e ti, Corinth thot khatna bung 15, chang 4, chang 5, chang 6. Corinth thot khatna bung 15, chang 4, chang 5, chang 6 ivena ahile. Ahile Pakai Jesu Christa chu mi thum mi li lelen amu hilou ahin. Asolchah ho lelen mu hen lang hin sei leu vang chu, henge athokit ne, athokit poi ti thei ahi. Nanghon najou nasei u kiti thei. Ahivang Bible chun mi 500 ho ati ahi. 500 ho henga chu kilah ahi. Mi 500 in ahi je, adih amu ahile chun jou hithei lou ahi. Ijeh inem itile tulai a ilah uva hi, lukhuh neo kikhuh in chuchu kahi in, Jesu Christa athou poi ti hi itam behseh uva, hilai point chu kaga sei ahi. Athokit nge ahi, mi thum mi li asolchah ho jong chun aselmang pouve alung chu. Selmang tah sanga Bible chun mi 500 lang henga akilah in ahi. Hiti jeng kilah jeng hilouvin, ama chun seijuite ho henga jong chun an jong aneh in, nga jong aneh in, changlhah jong alheh kei in ti Bible a kimu ahi. Ijeh a chu athokit poi, Juda ten ama Pakai Jesu tahsan lou jeh uva aselmang got u chu thuchom ahi. Amahon aselmang le amaho ahiuve. Ahinla eiho gam a, ei Kuki Thadou gam a um a, Juda ten asei bang bang a, aselmang hi tunung sanga ga ati thah hi, jachat um tah ahi. Hichun nang le kei Bible a kinga ahi jeh chun, athokit nge ahi ti Bible in eihil hi, tunia hi thokitna iga sei ding a le, thokitna bulpan pa, thokitna aga masapen, tahsa thi a kitu a, lhagao vova hung ga masapen Pakai Jesu Christa chu ilamkaipu ahi jeh a chu, ama nungjui ding ihiuvin. Chuti ahile, eiho jou teng le iti um ding u ham? Pakai Jesu Christan John bung 6 lele jeng in jong athokit ding ahi ti thum vei ana sei chu seijuiten aheuvin. Chubana, kei hi hinna le thokitna kahi, tin John bung 11, chang 25 a chun ana seijin ahi. Hichun ama chu thokitna le hinna ahin, koi hijongle kei eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Ijeh inem itile ama chu thoukit ding ahi tina ahi. Hia chu nang le kei dinga ipi ham kinepna? Pakai Jesu Christa athouva, athi a athokitna ahile, koi hile Christa tahsan chu thi jongle thoukit ding ahi, atin, ama thi lim banga thi chu, ama thokit lim banga chu ithokit ahi ti chu, tua nang le kei ikinepna point a ihung lut ahitai. Hilai a thokitna iga ti uva hi, athou jouse chu chonpha a vangam lut dinga thou ding tina kasei hilou ahi. Daniel iga simna uva chun, themmo chang dinga thou jong um intin ati ahi. Tengle tonsot hin kemlou nei dinga thou ding jong um ding ahi tina. Hijongle michonse, nang michonpha hijongle, nuai sunga kona hung peng ho chu khatvei thi a tengle, thutanna um ding ahi jeh a chun, hiche a dinga chu thou teitei diu ahi. Hia chun michonse, michonpha aboncha athokitna chu, hiche chu Bible in resurrection ati, thokitna ati chu ahi. Hin Pakai Jesu Christa chu, athona pa chu, michonse ho jong hiche hatna mangjal a chu thou ding ahi. Ni nunung tengle. Ajeh chu thokitna ga masapen Jesu ahi. Hilai hetthem diu ba o. Ajou Christa toh chu michonse ho thokitna kijop ahin ti, tin asei e ti khauvin ati. Kasei um jeh joh chu, ahuhhingna lang kasei lou ahi. Athokitna lele ivet dinga ahile, Christa lhan ahin phut kei a, ahung thodohna pa chu, michonse ho jouse jong chu, tonsot meidil a chu alut theina diuva chu, thokitna thilbol theina chu ahin manchah uva, hung thou uva, ahivanga themlou changa meidil a um diu tina ahi. Michonpha tobang mama chu thokitna chu hin manchah uva, Christa ga masapen jal a chu thou diu, amaho chu tonsot na them changa, vangam a um diu ahi, atina joh ahi. Ahile, Solchah Paul in thokit um ding dan asei hi, iti asei em? Thessalonica thot khatna, bung 4 chang 13 a pat chang 17. Thessalonica thot khatna, bung 4, 13 a pat 17 ivetna ahile, abonchan gasim da inge katin. Video masa lama mithi lhagao hoiya che ding ham ti kahin sei na kasei bangin, mithi ho jouse, michonse lhagao chu, Hades a, mithi kho a umin, Christa tahsan ho jouse Pakai Jesun, tunia Paradise a keitoh na um tai, ati jeh chun, Abraham angsunga um ho jouse jong chu mithi ho chu Christa koma lhagao u chu um ta jin. Hilaiya Thessalonica a chun solchah Paul in, chuni nikho teng le chun ati hi. Vanpipu ogin toh sumkon ogin toh i Pakai chu vanlaijol a meibol a hung intin, ama chun mithisa ho ati hi, a imumil, a imusa ho, lhagao chengse chu aman hin puijin tin ati hi. A lhagao hin pui thei dinga ahile, mi athi teng lhagao chu Pakai koma akicholdo e tina ahi. Chuti ahile thokitna iti umpoi iti thei ham? Seven Day ho jong chun athou ding, ahilouva ahile athi teng le tahsa toh lhagao kikhen ding imacha umpoi iti jong chu jou tina tai lai. Hichu Pakai Jesu Christa in, hilaiya solchah Paul manga asei chu eihil nauva chun, Pakai chu hung intin, mithi ho chengse lhagao chu ahin pui tha ding ahi ti. Ahin pui dinga le atahsau, ana kivui nau mun cheh a atahsau, mon mang thei tahsa a ana kivui chu, hiche lhagao hinna chun ahin jop soh kei ding. Ama lhankhuh a kona chu hung thou ding. Hiche chu hi Isai themgao in leivui a chengte ho kipah thanom uvin, ati chu. Hallelujah. Amen. Chuteng le Daniel in mithi ho chengse chu hung thou unte ati chu hita ahi. Pakai Jesun koi hile eitahsan chu thou ding ahi ati toh. Felna a tahsanna a thou ding aumin, chonsetna a thou ding umin, chonsetna a thou ding chu tua isei lou lai ahi. Tua isei hi Christa hung ni teng le huhhingna chang ding ho jouse chu ama lhankhuh a kona chun athodoh kit theina diuva Pakai chun alhagao u ahin pui ding ahi. Hilaiya question hung kilang chu, ka lhagao sochatna dingin, lhagao sochatna dingin tia, mi tamtah in Christian a ikiminvo hi dihlou ahi. Lhagao lele socha ding hihen lang le, hilaiya solchah Paul in Thessalonica mite koma asei hi, i ati le lhagao hin pui khelkhel ngai ham? Lhagao tia kithi a chu leiset a kidalha ta, tahsa lhagao vana um ta chu la hilou, Pakai kom um ta, tonsot gam a puilut le hi jeng ding. hilou ahi. Lhagao lele sochat ding hilouvin, lhagao lele sochat dinga igel jiji ahi, huhhingna thu, thutah Bible a hung kisei tengle, kingai thei jilou ahi. Apol, apol, a group, group ma itui behseh uva. Hichun Pakai chun lhagao hin pujin tin ati ahile, tahsa leiya kivui panglou chun lhagao lele sohcha theilou ahi. Sochatna chu tahsa jong apange ti kicheh tah chulai kona kihethei ahi. Ole thupi langa iga che be kit un tiuvin. Hin pujin tin, amaho chu lhankhuh a kona hung thouvin tin, ati hi. Ijeh inem itile Kolosa bung 3 chang 3 vetna ahile, nahinnau chu, nalhagao chu Christa a kisel ahitai, ati. Amen. Hia tunia Christa tahsanna jal a chu, ama min jal a chu, hinna hi keiya hitalouvin Christa a kisel ahitah jeh a chun, Christa chun hiche lhagao mithi ho cheng, imumil ho cheng sel in pui ding, akaithou ding ahi, ti chu solchah Paul in thokitna thu ana seina iga simdoh u ahin. Sumkon gin nunung pentah chu haikhat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikikhel sohkei ding u ahi. Athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding chu, chule eiho ikikhel ding u ahi, tin solchah Paul mama in Korinth thot khatna bung 15 chang 52 lama chu ana sei kit ahi. Aban iga simsuh kit na le Korinth thot khatna bung 15, 52, 34 iga sim a ahile, melma nunung pen thina chu ijo diu ahitai. Vo thina, nami dena hoi ham, ihin ti diu ta chu. Hiche nikho hung lhun masang sea chu, hilai a hi ihet ding chu, thokitna ati a le, solchah Paul jong chun Thessalonica mite koma asei a chun, eiho hi Adam a um chengse hi suhlamdang ahilou a kikhel u hitiuvin ati hi. Vana kona hung ding Pakai chun amasapen a mithi ho chu kaithouvin tin, mithi ho akaithou jou tengle, hiche phat laiya hing le dama ana um chengse chu ikikhel ding u ahi, ati hi. Hiche kikhel ding dan chu Korinth thot khatna bung 15 chang 52 lama ahin seichet ta chu solchah Paul mama hi. Haikhat sunga ati hi. Haikhat sunga mitphet kah louva, ibonchauva suhlamdanga transform u ti hi. I transform, ikikhel ding u. Tengle, athi ho chu monmang theilouva, kaithouva um ding u, chule eiho ikikhel ding u. Ati ahile, athi chengse tahsa ana monmang ho chengse chu, alhagao u Christan ahin puiya, mon thei talou ding van tahsa a chu ahin kaithou ding. Hitengle ahinga um chengse nang le kei ina um a ahile, ei jong chu tahsa thithei tahsa hi, thitheilou tahsa vanvou mama a chu ei kikhel ding ahi, tina hi ngalel um talou lom em o. Hiti chu thokitna solchah Paul in aga, laiya aga sei chu hin. Hilai a kaga sei point neo khat kahin pe, melma nunung pen thina chu ijo ding u ahitan. Hitengle chun vo thina iti uva, thina jong chu i challenge thei diu ahi. Thina chu tahsa i um laisea chu thina chu melma nunung pen ahi. Hiche thina mangcha chu Satan, chonset hung hahna, hiche chonset chu Satan in amanchah kitna ati hin. Hijeh a chu tahsa hi thi ji ahi. Hi thina a kona chu thokitna chu nga um jou tengle, hisanga thu joh a isei dingin gel hitin. Ale thokitna iga sei ho chu Bible a Pakai Jesun ana seisa umin, ama thokitna ga masapen a hung pangin, hibana solchah Paul in, tua dam chengse henlang, ana thi ho chengse hijongle thokit ding ahi. Hita chu thokitna mun mang theilouva um ding u, tengle ana hing lai jong kikhel ding ahi ti ahile, thokitna um ding dan chu ihe tauvin. Tun, i thokit tengleu, i tahsau hi, athokit tahsa chu itobang nature, itobang hiding ham ti Bible a konin gave kit u hite. Korinth thot khatna mama bung 15 chang 20 vetna ahile, Jesu Christa chu athi ho lah a ga masapen in apangin athoudoh tai. Amen. Pakai Jesu Christa chu athi ho lah a ga masapen in apangin athoudoh tai, ati ahile, Pakai Jesu thoudoh banga chu nang le kei jong ithoudoh ding ahi, ti chu hilai a konin iga hechen ngalin. Pakai Jesu Christa ahung thoudoh jouva chun leiset a ni 40 akilah aumin. Tengle joa iga sei banga chun Peter te ho, solchah 12 ho, chutengle mi 500 ho henga chun akila e iti tan. Ahile, ahung kila a chun Pakai Jesu Christa chu leiset a alen lai tahsa chu Jesu ana het chu athi a amun mang ta ahile, ahung thoudoh chu lhagao lele thoudoh hita hen lang hile, lhagao chu itobang melpu hi a i atile Pakai Jesu hi ati thei u ham? Lhagao lele thou ding ahi, lhagao lele huhhing ding ahi iti a le, Pakai chu lhagao lele ana thou na hita hen lang hile, solchah ho chun iti Pakai Jesu ahi ti ahet ding u ham? Amel la mu thei pouvin tin, lhagao in gu le cheng la nei pon, mel le lim la nei pon, ale iti mu ding u ham? Hilai a chu thokitna tahsa um ding dan chu ihet thei u ahi. Pakai Jesu Christa leiset a alen lai a amel put dan, aum dan, atahsa kigon dan ijakai lhan a ga kiphum chu, lhan a tupat pon nem a ana kiphum chu, hiche tahsa a chu hung thoudoh ahi. Ahile ni thum ni a, ni thum jouva lhan a gache ho chun tahsa amu uvem? Amu lou piu. Ahile, nang le kei mihem a chu leinoi a kivui a mun mang ta imu tapoi, thu chom hita hen. Ahile Pakai Jesu Christa ni thum lele a chu mun mang man ding ham? Teuh lou, mun mang lou ahi. Amun mang louva le lhan khu a chun atahsa um hen lang, alhagao lele thou hile chu lhagao lele bou chu hung kilah le kilom tah ahi, hilou ahi. Atahsa ngei a chu thou ahi ti Bible in eihil ahi. Hiche aga mu chen hon asei u ahi. Hiche thokit Christa tahsa chu aga vet uva ahile, aga mu uva ahile, amel lan dan a chu Jesu ahi ti ahet. Iti het thei ong? Tahsa ahin lai a alim, atahsa chu thotha ji ahi. Ahivanga, athi masanga tahsa chu thithei tahsa a Mari oi a kona hung peng ahi. Ahinla lhan a kona atahsa hung thodoh a chun, mun mang theilou tahsa, lhagao gam a lhat theina, gilkel dangchah hetalou, ni le sa hetalou, tahsa gam a agentheina ho jouse hethei talou, hiche lhagao gam tahsa, leilam tahsa chu hung kikhel ji a chu, solchah hon aga vet uva le, ahet thei u ahi. Hia Luke bung 24, chang 42 ivet na ahile, nga, ati hi, nga kigou lhang khat apeuvin, akila in amu lai chun anei. Seijui ho koma akila. Nga kigou lai apeuva, ala a, ane. Agilkel jeh a ane hilou ahi, Pakai Jesu hin. Ahinla, hiche chun ipi photchet ham tile, Pakai Jesu Christa chu atahsa ngei chun athouve. Thokitna kiti hi tahsa thokitna hi ahi. Thi a lhagao kikhen hi thokitna hilouvin, tengle Christa hung tengle lhagao lele chu um ding hilouvin, lhagao chun tahsa ahin jop ma, mun mang theilou tahsa ngei kivuina lhan a kona chu hung thou ding ahi ti kasei chet nom ahi, Bible a kona. Tengle Emau lampi a che golcha teni jong chu nilhah hita thim ding kona kijot kijot lhon le, mi khat hung a, hung kihoulimpi. Koi hi he lhon lou, ahivang insung ga lut uva ahile, hung geh jeng ta ti tiu chu. Ga geh a, ga lut a, geh ding a ga lut a, changlhah ga he a, phatthei ga boh le, Pakai ahi tin hetdoh ahi chu. Iti Pakai ahi ti hetdoh ham? Amel umdan, atahsa athopi jeh chu ahi ti kichen tah in. Hitobang chun Pakai Jesu Christa athokit jouva chun mun thum vel a hi Bible a hi aneh in, adon in, anehpi in tin akisun in ahi. Chuti ahile ama chu agilkel jeh a anehpi hilouvin, seijuite koma asei nom le ahil nom chu, tahsa a kahin laiya, tahsa a hing laiya, Jesu Christa ngei, cross a kikhenbeh ngei chu along, lhankhuh a kiphum, ana vui ngei u chu, ama tah chu ahi, athoudoh ti aphotchet nom jeh a chu, avel avel a kila, alah uva chu neh jong aneh ahi, ti kichen tah in akihethei in ahi. Ahile, laiya chun masapen a, Pakai Jesu Christa, Corinth khatna bung 15, 20 langa asei banga chun, thokitna ga masapen ahi ahile, nang le kei jong chu Christa thokit lim banga chu ithokit ding tina ahi. Amen. Aloupi, aloupi jeng ahi. Christa athokit lhan a kona athokit tahsa lim a chu nang le kei jong hi ithokit ding tina. Hiche Bible chang photchetna dinga chun Philippi bung 3 chang 21 ivet na le, eiho tahsa mun manmo hi akhel a, ama tahsa loupi tah lim a aumsah ding ahi. Philippi bung 3 chang 21 na. Eiho tahsa manmo ati ipi ham, ipi ham manmo ati chu. Mang thei, mon thei, bei thei, damlou thei, hahsa thei, gilkel dangchah he. Hiche tahsa manmo tah hi Christa Jesu chun ahin khel ding. Ipi a khel ham tile, ama tahsa loupi tah lim a chu ahin so ding ahi. Ama tahsa loupi tah lim chu ipi ham? Cross a thi chu ong hilou. Cross a thi jouva lhan a kona hung thou. Atahsa loupi tah thokit tahsa lim a chu nang le kei eisem ding ahi ti solchah Paul in Philippi mite bung 3 chang 21 na chu eina hil u ahin. Abana jong John thot khatna bung 3 chang 2 ivet na le, Ven, Pathen in eilungset nau akidang e, achate eisah tauve ti iga sim soh a le, tun vang ama chu itobang hi ihe pouve. Ahinla jou teng le, eiho jong ama bangbang ihi ding u ahi, ati chu. Ngailut John chun ajou teng le, Pakai ama hung kilah teng le, ahung teng le, ama bangbang ihi ding u ahi. Ama bangbang ati chu, leiset a alen lai tahsa lim hilouvin, gasei kit ning kate. Lhan a kona hung thoudoh. Lhagao lam tahsa nei. Hiche tahsa lim a chu ama bangbang ihi ding ahi, ati a, Ngailut John in asei ahi. Tengle Corinth thot nina, bung 5 chang 1 na pat a chang 4 ivet na ahile, hiche pon in tobang kah ileiset in u hi, kiphelha jongle, khut na sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kanei je ti kahe uve. Mi tamtah chun chulai hi in kot hon ding teng le, aho asim jiuvin. Hiche in hi in tahtah hipoi, vana in det inei uve ti joh in sermon anei u, kaja jap jap in. Hilai a solchah Paul in asei joh hi, hiche pon in ati hi atahsa aseina ahi. Hiche pon in tahsa mon mang thei, se thei, molmo tah jenga kisem hi mang thei ahi, se thei ahi. Hijongle vana Pathen khut a kona kisa in det kanei uve, ati ahile, thokitna aseina ahin. Hi thokitna chu Jesu Christa bangbang ihi ding u ahi, ti chu Bible a kona iga seidoh nom u ahi. Abana thokitna hi ijat um ham? Ijat vei thokit um ding ham Bible a hi? Achom lang iga sei leu hen. Matthew bung 27 chang 52, 53 a, Pakai Jesu Christa cross a athi thi a chun, lhan hung kihong in, tengle mitheng tamtah athou uvin, khopi dunga chun akila uvin, atin. Hiche athou ho hi thulhung lui langa michonpha ho jouse, Pathen mi ho jouse chu, hilai Christa thisan cross a aga lona chu bonchauva hung thoudoh u ahi. Hiche chu thokitna masapen tah Bible in a record chu ahi. Thokitna a kisim. Tengle mithengte lah a tuva umna ding. Bible chang sei ding tamtah um in hinla kilah tah jenga Thessalonica thot khatna, bung 4 chang 13, 17. Hilai chu, vanpipui ogin toh Pakai hung intin, hiteng le chun mithi ho chengse lhagao hin pui intin, amaho chu mon mang thei louva kaithou intin, ahing dama um nang le kei jong chu mitphet kah louva chun eisem lamdang uvin tin, van vova chu kikhel uva, vanlaijol a Pakai lamto a iche ding u ahi, ati hi thokitna nina ahi. Thokitna thumna chu, leiset a tribulation ti suhgentheina ahung lhung ding. Ahilou le pao kam dang in gasei leu hen hapta, Daniel hapta kichaina kum 7 leiset a ahung kipan ding, mitheng lah jou teng le. Hijou tengle chun, hiche kah lah a chun sahem hung pot ding, nasatah jenga tahsan ho asuhgenthei dingu. Hilai tah tengle thi ho chengse, martyr ho jouse chu kaithouva um ding ahin. Thuphon bung 20 chang 6na ivetna ahile, kaithouva um dingu, Thuphon bung 20 chang 4 a, chang 6 chan isim a ahile, hitengle amaho chun kum 1000 lenggam Christa toh vai ahoukhom dingu ahi, akiti ahi. Ahile tua hiche masanga ana thou ho chu la, hiti ho chengse chu Matthew lama Jesu Christa thisan lona thou toh, Pakai Jesu Christa ahung teng vanlaijol a ana lamto ding ho toh, tengle suhgenthei laiya Pakai Jesu Christa jeh a, min jeh a ana thi ho chengse chu kaithouva um uvin tin, amaho chu Pakai toh vana thu atan dingu. Hitilai thutan kiti hi ama ama toh dungjui cheh a lallukhuh kipaman asanna diu chu ahi. Themchan lona hilouvin. Tengle tobanga chu golvah um jou tengle kichen golvah ahoubung ati. Lang chu galut thuh da jeng u hiti ve. Hitengle chun aman hiti ho chengse toh chun leiset a hung kumlha uvin tin, kum 1000 dinga leiset a hi lengvai apo ding Pakai Jesun. Hitengle chun thempu a ding hen lang vaihom dinga chu tukhanga houbunga michonpha ho, Christa mina kikou ho jouse chu pang diu ahi ti Bible in eiga hil u ahi. Alina a, thokitna lina, ajona pentah Bible a thokitna jo masapen ati hi, ajona pen ati hi, michonse huhhingna changlou ho jouse hung thou dingu ahi. Hiche hi themchang lou. Kum 1000 vai hung kihop chai tengle, laltouna kang hung um intin, hia chun mithi ho chengse semtil a kona michonse ho jouse lhagao chu Pakai masanga athemlou bang cheh a achung uva thutanna um ding. Hiche thokitna hi koimacha themchang thokit um talou ahi. Hijeh a chu thokitna hi chil li aumin, amasapen a Pakai Jesu thisan lon chu hin ga repeat u hite ve. Anina a, imasang uva mitheng lah tou tengle, athumna a tribulation kiti gimgenthei thoh hahsatah hung lhun lai tengle martyr a thi ho thou dingu. Abana hung thokit ding ho vang chu themmo chang ahitai. Martyr na chana thou ho bou chu Pathen gam lut dinga thou ho chu ahitai ti Bible a kona kimu ahi. Tengle Thessalonica bung 5 lang ivet kitna ahile, Pakai hung ni tengle natahsau, nalungthim, nalhagao u chu abonchan thengin um hen, ati ahile, Pakai hung ni tengle hinga na um ho chengse dinga thil poimo tah chu lhagao lele a huhhing chang ding hilou jeh ahin, tahsa, lhagao, lungthim aboncha, imihem pumpi hina hi aboncha huhhing chang ding ahi, huhhingna ahi. Hijeh a chu tahsa kigot angaijin, lhagao lamang kigot angaijin, lungthim iti ahile, sappao banga soul ati hi. Hindi a chu pran ati uva. Eiho chun eipao a chu lunggel jong ti taute, lungthim jong ti taute. Hiche lai tah boncha chu suhthenga uma, Pakai hung tengle ilamto diuva solchah Paul in eina hil u ahi. Abonchan ikhaikhomna ding uvin, tulaiya baptisma hi sochatna ahipoi ti ho kahin donbutna hihen lang. Ajeh chu ipenthah jou tengle baptisma chan ding ahi tia pom atamjo imu ahi. Huhhingna dinga baptisma poimo am itile, angaipoi, penthah apoimo e, itiuvin. Ahile penthah chu iti chan ding ham iga ti ahile, koimachan kihe kit talou, kihetdoh ngai a, chonset kisih ngai ti ho jat choma kisei ji. Hijeh a chu anoiya description a hi penthah dan video jong kahin koi ding ahi, ana ve kit in lang. Kasei tunia kasei nom chu thokitna toh baptisma hi akimatna um em? Bible chang gasim u hite ve. Rom bung 4 chang 25. Eiho suhkhel jeh a kipedoh ahitan, eiho chonpha ikisimna dinguva kaithouva um ahitai. Eiho tohkhel jeh in ama chu ana kipedoh tan, them ichan uva, chonpha a ikisim theina dinguva kaithouva um ahi, ati hi. Chuti ahi a le, Christa kaithouna chu, kaithouva umna chun, nang le kei a hi ipi ham effect anei ding chu. Chonpha a ikisim theina dinga chu, ati ahile, itobanga apply bol ding tam hichu. Pakai Jesu Christa thokitna jeh a chu, kei chonpha a kakisim ding ahita ahile, athokitna chu itile keiman kakikoppi thei ding ham. Kikoppi theina dinga chu Rom bung 6 chang 1na pat a chang 5 chan isim a ahile, hitin akisun e. Chuti ahile, ipi isei ding u hitam? Lungsetna pun cheh cheh dinga ichonset jing ding u ham? Chuti ponte, chonset lama thisa eiho, chonset iti hin jing ding u ham, iti hin nalai ding u ham? Hilai hi nguntah jeh in ngai un. Eiho Christa Jesu a baptai chang chengse hi, thina a baptai changa ihiu hi nahet lou u ham? Baptai channa a chu Christa a thina a baptaina kachan u ahi tina ahi. Ahile, penthahna dingin thi angai je tiu ahi. Ahile, hoilai a kathi ding ham, kalunggel a kathi theilou ahi. Hijeh a kalunggel a lung kahei thei. Ahivanga gathina dinga chu Bible chun baptisma channa a chu nagathi u ahi, eiti ahi. Pakai Jesu Christa a baptize mina igachanna a chu nang le kei chu igathi ahi, ati a, anoi gasim kit iti ve, ipi sei ham. Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athilha a kona kaithou banga chu eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina diuva baptai channa hi athina a ama toh kivui tha ahi tauvin ahi. Amen. Ama thina a hi ibaptai channau, Christa thina chu igakikoppi uva, imihem lui chu itha theina dinga chu, hilai a chu tuia nang le kei kiphum a, kivui a. Baptai channa chu Christa toh nagakivui tha uva, namihem lui chu athi ahitai ati. Chuti ahile baptisma hi apanna umpoi iti thei u ham? Ahile, penthah jou tengle baptisma chan ding anati ana um ahile, ipenthah chu ipi ham? Tuia kona mihem lui agathi a, tuia kona ahung pot chu Christa hinkho thah nahinna ding u ahi ati ahile, hinkho thah hung kipatna chu baptisma hilou ham? Baptisma hinkho thah hung kipan ahi ahile, hiche chu pengthah hilou ham? Mihem lui athi ta a, mihem thah hung penna ahi ahile, hilai chu penthahna ahi. Ahile hilai tilou chu penthahna hoilai um ham? Pakai Jesun tuia le lhagaova napenthah ding ahi ati. Hiche tuia chu penthahna um ahin, penthah jou teng baptisma chan ding hilouvin, baptisma channa gakiphumna a chu Christa toh mihem lui thi a, tengle mihem thah hi ahung pengdoh ahi ati joh ahi. Aban gasim be kit u hite. Kolosa bung 3 chang 1na. Kolosa bung 3 chang 1na gasim u hite. Hijeh chun nangho Christa toh kaithou tha a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hanga ngai bol un. Chunglam thu bou ngaito uvin. Ipi jeh inem tile, Christa toh kaithouva um nahiu le ati chu. Hoilai a chu Christa toh kaithouva i um ham? Chunglam thu jeng ngaito angaijin, na mihem lui chu hin khankho chu paimang uvin, hinkho thah in hing uvin. Hiche na dinga chun nangho chu Christa toh kaithou nahi tauve. Thokitna isei chu tunia ithupiu hi. Thokitna chu la hung lhung hih laijin, Pakai meibol a hung teng bou chu ithokit ding u ahi, ana thi ahile. Ahile tun la ithi hih laijiuvin, idam nalai jiuvin. Ahoilai a chu Christa toh ithokit u ham? Chu Rom chu gave kit le hen. Baptisma a chu ama toh thina a chu na mihem lui u chu naga kivui mang u ahitai. Hia chu baptisma a kon mama a chu hinkho thah a Christa kaithou lhagao chun, Pathen lhagao chun hinkho thah a nahin kaithou u ahi tile, Kolosa mite koma chu, ahi, Christa toh kaithouva um nahiuve ati. Amen. Hallelujah. Christa toh kaithouva umlou chu hinkho thah hithei lou ahi. Hinkho thah lou chu pengthah jong kiti thei lou ahi. Hijeh a chu pengthah, hinkho thah, Christa toh kaithou hi ngai ahi. Aban Bible chang gasim be kit le hen. Kolosa bung 2 chang 12 na hi gasim kit le hen. Na baptai chan nauva, na baptai chan uva ama toh lhana kivui tha ana hitauve. Amen. Akichehna lom lom. Baptisma nachan nauva chu ama toh lhana kivui tha nahi tauve tile, koi ham akivui tha chu? Kei nu oi sunga kona peng mihem chu Eden hona kona chonsesa a kapenna chonse kahina chu, kajudon pa hilou, kachonsetna pa, kanitin chonsetna pa hilou. Hilaiya nitin chonset bol thei jing, chonse a ana peng hilai mihem pa joh chu, baptisma a chu ama thi lim banga chu gakivui mang ana hi tauve ti ahi. Na baptize chan uva ama toh lhana kivui tha nahi tauve. Chuche baptisma chan vang mama a chu athi lah a kona kaithou Pathen thilbol thei tahsan vanga ama toh kaithouva um nahi tauve. Amen. Ama toh kaithouva um nahi tauve tile, Christa thokitna chu khonunga hung kilang ding thokitna le le a manchah ding hilouvin, hitia chu imanchah ding ahile, michonse pentah jong chu Christa thokitna mangcha a chu thoudoh thotho ding ahi. Ahinla themlou changa thou ding ahi. Ajeh chu Christa chu thokitna ga masapen ahi jeh a chu mihemte thokitna makaitu chu ama ahi. Hichun baptisma hi koi houbung ho bol ding le le a Bible in apeh hilou ahi. Ahilou bangbang chun baptisma jong ngaisah lou um kit na. Hichun thokitna isei a ahile, hiti Christa thokitna toh kikaito a chun chonpha ihi theina dinga thokit ahi ahile, nang le kei jong chu michonse hina a kona chonpha, mi pengthah hina dinga chu baptisma a tuiya galutna, hung kivui manga, athah a Christa tholim banga chu hung thokitna, hinkho thah lampi chu eiho hung ngai ahi. Hiteng le chun mi pengthah ahi e. Pakai Jesun tuiya le lhagaova pen angai je, ati chu hung guilhung chen ahi. Akhaikhomnan, atopnan, Solchah Paul in aseina a chun, sopite ho, hiti ho thu hin kinem uvin. Vannoi mite banga, kinepna neilou ho banga na um diu kanom poi. Ven, tua thi ho chengse thi hipoi, amaho hi a imu ahiuve. A imu chu thi kiti ngailou, a imu chu khang kit thei tina ahi. Hichun na sopi, na u na nao, insung mi, ahilouva le dei ngai koiham na dalha a, hiche leiset a hinpi dinga na nop ahivanga ana mol lem ta. Alim na vetseh le na kah a, ahilouva ahile na lhamong thei mong mong lou. Insunga thil le lo adalhah ho na vetna ahile na mittui pot pot jeng. Abang chu ama le ama kingaidam theilou, Pathen aum tapoi ti khop ma, asopi u le nao ji acha achan jeh a chu lungna a, Pathen jong um talou khop ma ngai ja. A Bible jin jong ve talou, Pathen umlou ti jeng. Abang chu jan cheh le kama thil ana toh atham cheh vana jouse a, hiche thina gu chun alunggel angaitona a vaihom a, Pathen houin thenga lam theilou, lasa theilou, kikhom theilou, loi le gol pai la lhim theilou, kipah theilou, nui theilou. Ijeh inem tile ingai idei hon eidalhah gam tah jeh a chu. Khaye tunia nahenga kathusei chu hiche ahi. Amaho chu a imu ahiuve. Ajou tengle amaho chu hung thoudoh kit uvin tin, Solchah Paul chun ipi seiyem? Khaye, khaye ve tem uvin, athi ahing lai chengse hin, mithi ho masanga amaho chu iti jongle amaho sanga chu imasah joh lou ding u ahi. Ven, tunia nakapi, nakapi, namol lemsa nangailut te chun mo, nang le kei sanga thou masa jo ding hi chu. Hallelujah. Amaho hung thou masa uvin tin, vanlaijol a hung kaltou vin tin, hiteng le chun nang le kei jong chu mittui ho jouse hul in tin, itahsau molmang thei, se thei pon ina um a, Solchah Paul in Second Corinth bung 5 ivetna ahile, hiche se thei pon sunga um a peng peng kahiuve. Kapenpen nau hi kineppi neilou jeh a peng kahipouve. Hiche se thei pon in hi, hilouva ahile, hiche se thei, molmang thei, molmo tahsa hi van vova, hilouva le vana kona loupi tah jenga vovin eihung kisil, eihung silpeh uva, thi thei tahsa hin, thi theilou tahsa hin nei a, hiti tengle chun thina, vo thina, nami den ham tia, galjol lhan chu kangahlel u ahi, ati joh bou ahi. Hia nang le kei jong mithi jeh a ipen pen in gal nunung pen tah nang le kei dinga thina, damlou ikichat le thina, ihakana pen jong thina jeh, tunia ngui le chavai um a, Pathen houin a ilam thei louva, choilaisah thei louna ho jong hi, isopi ngaidei le ngai ho koima khat in alemsan tah jeh a chu lungna damjou thei talouva lem a kium ahi. Khat hi tunin ana dam tahim, ana dam tan. Hiti ho jouse chu Pakai Jesu Christa min in ana dam tan. Ijeh inem itile Pakai in kinepna eipeh chu thoukit ding ahi. Amaho chu thoukit ding ahi, mon manga kichai jeng ding ahipoi, hung thou teitei ding ahi. Hichu nang le kei jong ithi ding, hung lhung ding. Hijongle Christa a thoukit hinkho thah a chu hing ihi ahile, o, Christa hung tengle chun, lhan khu hoilai mun a nakivui jongle, Job in asei chu ipi sei em? Katahsa mon mang jeng jongle, katahsa leivui lah in kihal jeng jongle, alol mu theilou kamin kagu kagacheng hoi mang jeng jongle, keiman kamit ngeiya ka Pakai kamu ding, keiman katahsa ngeiya ka Pakaipa chu kavet ding ahije ti. Hallelujah, amen. Hichu nang le kei dinga jong hiche kinepna mang hin khaje. Corona jeh a ichan ham, damlouna jeh a ichan ham, ahilouleh thi ding tijat jeh a sohtah ngai um ham. Hiche sohtah ho jouse tunia jalen dingin Pakai Jesu Christa thokitna lhagao thilbol theina jal a hangsana hatna kinepna chu natuh jing dingin Pakai Jesu min in kahin temnom uvin ahi. Tunia thu iga seidoh simdoh ho chengseu Pathen loupina chang hen lang, tengle nabonchauvin Pakai in tahsa le kam phattheina boh hen. Hiche video nave a, channel hung ve ho jouse chunga Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei kit in, Pakai in tamtah in phatthei boh hen lang. Tengle kimuto kit masang seva diuvin chibai mangpha kahin peuve.